YouTube lo silo do:ying kíparung Mising somajé. কাৰণ এইটো এটা মানে স্মৃতি থাকিল, মানে প্ৰথম হৈছে নেকি এইটো দেখিছোঁ। Ngo té Dibru Saikhowa reserve amo mane jegatok ammé. Kintu bík omík lapala silo gídung. Kintu যিটো bíkké আদৰ্শ, bíkké যিটো নিয়ম নীতি, ngo এইটো মিচিং সমাজৰ এটা ডাঙৰ সম্পদ নিচিনা আজি যিটো লাগিছোঁ। Jate sipé ngoluk Mising somajé té omé bírmé kané, kédang kédung kané, ilala du:layépé émna ngo Mising somajé bíklo হৈ ধন্যবাদ, মানে আশীৰ্বাদ এটা বিচাৰিছোঁ। Start guys, nolu okolokké gítakan? Ajo okolokké gítakan? Hi guys, silo appíngém ngo dolungé dung, odokké dolungé dunggela silo video hém bonaipé émna aromboni dung, aru logote ngoluk attarangko aru séra ho mane bulukké édík poriyal duji, édík mane bulukké somporko duji, poriyal appíng dé silo gíkumsudung kom da, édém sin ajo okokko kabi eji, édém ajo kapil gíkumsupénam ikan, okko aru iyen édém supak ngolu kaimam. Guys, video hém arombo émna boi. Supak actually prothom pé gísapoyé. Ukum tai topo, ukum tai rokkom idu jenam kapo. Guys, ka:toka buluk mane rasok poriyal édík duji mane buluk opé bírang édík duji appíng gíkumam sulangkula appíng do:ying kingam ladung aru kapilok kaido aru hin attakolok taiye rasong main abudok. Guys, hoise ngoluk mane dol attabu odokké sé attabu aru logote taiye atta. Kapila mane noluk ukum soyen silo appíng appíng gíkumam suku porikan, noluk somporko ajo konam lukute ka. Sé ngok Kedar Mitur kídínga. চাৰি দিশৰ পৰা silo ngok Pao gídu, Aire gídu, Kardong gídu, Sungkrang gídu, nolum gínam do:ying dé hémpé. Nolu omé bírmé ko lanam légang ngo silo, kedan opélo, panur ngok kedan pigalo. Nolum appíngém gíkumsugela silo longé so kai asi bati ko ansu ngopé. Tumi gamun chula engko nolum goktak. Atta édém mane édémpé appíngém goktakai aru édík no mopor nokkejen mane okkon ami amulo alpoti okkai appíngai kai buluk au. Plus. Édík mopor no mane édém. Olok gíkumsunné buluk sombondhiyo kídír gíga légangé ngo buluk kolopé siro nomosso. Bulum ngo oko bila sontusto yen. Oko sin bila ngo sontusto lama. Napasok bade ngokko okkoin kamang. Émdak silo Mituré ngo goglígíng kamnampé gíga légangé bulum ngo yampo ropé mépala du:yé. Odokké oko nga bajaru ko bene lukin ma. Lukin ma kom sin ngo kinna modém ngo odoko ko ludubo Mitur kídínga. Nolum mami oka. Bulukké mane Mitur appíngé gíkumsudung aru Mitur kídém hin ngo kangkin suko odok pisot ajo ko aru attam taiye. Attabu mane kap idun, ajo ko lukutoka. Édík mopor duwe mopor mane itu ko. Ngo appíng ai Mituré kutumang ngokké, omé kédané ai, yamang kédané gídung ai. Ngo appíng hémpé kapo potak popo nang ai. Ngok siloko méposom appíng. Lukin mangko mai. Mépo hém ngok appíng kangkinna takkinna ai, kédan bulu gíbidung ai. Appíng omé bírmélopé ai ngabdu. Émna ngo mépola sije. Ai. Bang kédanké gínam kídí hém ngokké édílo hinai ngo ai. Mégabla mang kangabla mang émpi lai méposom ngo édílo hin mégabla mang. Silong méposom ngo ai. Aipé atta méporung émda odokké attaké édík somporko duye édém bulu ajo kangkin supoyé. Prothomte okké kangkin supa bokoyé. Okkai bulu okolokkan mane. Ajo ko lubis kídí ka okolokkan mane, somporko dé. Namaskar, ngo Kuladan bokké, dolung ngo tayau ko. Guys, aru hém kaboy bulukké mane érasokké somporko édík gíkumsuye hém apo dém tíbo pam nokkai dung aru apo hém tonnu hém tatmola. Atta, kapé apo tonna kap ma idun? Apo tonna hém hara, era Kedan Mitur ai. Ao api ko Kedan Mitur. Omé akolok. Gíkum gípala. Ba poriyalém goksula ngolu. Apo tonna Mitur kedaném ngolu kangkin sula ilok. Nani beka kapé? Ngo okkaiye, bura kudu na apong ko tonté Mitur kutum diyém na ngo apong ko ton bidu. Sina, silok sinaki porbo émna. Aru édík tonto ba siro keita ké tonna no? Ngolu 5ta ké tonna na. 5ta ké tonna apor kapolai. Ase. Moja kangkana, kangkana. Aru hein mane okkaita, soro kapo mane duitangko, aru barabum kangkau. Start guys, nolu okolokké gítakan? Ajo ko lukuto, okolokké gítakan? Bauli bokké mane hara okké somporko bidan? Kédan, omoko bila, koda kédan mituré. Kei nombor odokké bitan? 4 nombor. 4 nombor dokké. O, mépodung nolu mane silo jen appíng ei. Okkomen mane pinam kangkai mane jibonot first time dé hémpé gíkumsuge pula pura dodgausil kawek da, kintu dodgausi imanggela sin silo hémpé kangkanopé gíkumsugel dokunama. First time karung. Aro nani, okolokké gídun, okolokké gídun, aro? Okajan dokké, aro élamin tatbomye. Noluka, okolokké amai? Dhemaji bokké gídun. Dhemaji bokké gídun, okokki gítan? Gari kokki. Gari kokki no? Kulajan. Kulajan bokké Dhemaji, Kulajan appíng mane opé berang ai, mépodung aipé ai. Mépodung. Hémpilo moida mane okko gan moida pai mapopai. Mole mane. O, so, sé ngoluk abíng ariyan kaiké aodé batariyan aodé abíng ariyan nati dé bai. Kapé? Mépodung. Mépodung. Dekko buluk mane homporko appíng tani dungap dung aro hin okolokké ne, okolokké ne lubos mulai baru. Silapathar sokka Maleni Mising lolo lokko. Bes Silapathar. Ngo amin Biswajit Pai. Soli upang ngo mane mau apin jol bitak dé kapola okokkon. Okokkon. Amo. So sé adin pis odokké alu, motor aro he okkai. Amok tang. Ai. Ai. Guys, actually ইমান ফূৰ্তি লাগিছে নহয়, মানে ngo sin pura doying kato. Itu gomla, gomla mai, gomla mai, napa masih kita toluk kopa. Actually, tayo oying émda. Actually, luna luna apung amin kangkan kayo apung amin bitage. Guys, kato ha ngoluk mau bulu okolokké bulu gídu je aro taiye mane okolokké gíla ho ukumso mane mila pitri hol mane kau kai kai lokan ubat taiye mau ka okolokké mau photo photo. Oke, berasok abíng ariyané mau dé. Mau. Ajo. Sé ma, kai maru nojen abíng ariyané hidikko mane daitto lala jen. Berasok agete mibodung mane hidik bonam pena mai. Apung gumam sula. Aito, aito, mépodung ala bokla, Jonai tokké, Guwahati bokké, Dhemaji bokké, Lakhimpur bokké. Aro mama apung ager gera bla rubor ajo. Sé ngolukké mama ami ariyané débo. Mutpé mama. Okkai keijon ko? Ama poriyal omang adikon lupoto. Ako. Aro. Kapé silong ma jokol kuto ka hidikko nolu kumso gíkumsugela ai. Apung opé poriyal. Sila apung gíkumsula, hola, party dola émnam kona, ngolu attayo gíkumsula apung. Odokké kai bulu gíkum gokpala dobo tilbo ko émna na. Debo nai. Silo bulu rasa mane lockdown na 2 bosor ko, sé koi nijor gíkumsula ama dunga malang i. Odok lo asina ngolang kula lockdown khulilang kula na. Mane upak apung mili juli gílarakku. Tapi rasa ekdom yagra ekdom mane dor tapang na 1 quintal 20 kg ne ek pura dan gela na. Mane kédan mitura mane gokku sudan gela silkai. Aipé dolangku émna na. Mane silo kolokké gílai kubo émna mane édémpé do. Ngokké mane 2 nombor omodém bíngao sé, ngok kédan sé, ngok 2 nombor omodém lata. Ayo, ayo, pa. Actually, guys, ngoluk mau bulu kangkana ampa songapla dung aipé mépola silo mane ginjol gama ampai. Ngo Gali tokké sé raso ngok omeri angko he kédan mengo bita. Aro odo mane ludan aro ekka tatpopé dé. Nokka bidun mane hidikko je nokké homporko tu dungka lengka ho. Kumsula বহুত দিনৰ মূৰত hémpé homporko kumsula ila dik mépora nok ase. Ngo hémpiné okkoyém kangkai mane silo ho bukila jitu he ager kirém kala. Ngo asin té aipé mépodak. Ngo Bauli Miri dolu bokké, ngo aminé Ranjit Taid émdak. Silo sé gíko érasok oi aodok omodém ngok omé bík yamné dé, émkunam mé silo jitu ngolum adorko nitiyém kédan sé mépola. Ngolum gokkumsula appíngé asi batiyo dakom mépol tílai. Actually supak ngo guys, tatpoyé ngoluk mao bulu hé gíkumsuldung, bulukké silok program sokap ikan mane appíngé bulukké ané abu gíkumsudo aru bíroma gíkumsudo aru hé mane gíkumsunam dém lagila nol kam sukan ajjoko lukitoka abu ina dé prothom lupoto. Abu. Ané abu kídí bulu aipé mépokang odokké hé jajungoni appíngé ai. Supak last sopalangkula aipé mépodung. Aru guys, tatkai ngoluk mao lé hidé kangkan tai oko dolu lokké hop gílang ngolukké dolu so ngoluk mao idén tatkai. Mao okolokké? Ngo Galitokké. Galitokké. Aru Okajan sokké. Okajan sokké. Aru édé namko édé? Naorbari. Naorbari édé? Oh, Deurighat Pamua. Deurighat Pamua aru mana? Belum, mao. Ngo Pegom ma. Ngo Bodiasubok Pegom ma. Aru guys, Neorong Morang, Morang Pegu appíng jadu dungapdung aru kato pen. Jadu ka duji ene tani kídí kangkanam dagai kangkito appíng moto ke enekua kangkan dang ngoluk mao. Hi, ekbar hi ke kato pen. Odokké kam mato. Ajo program dé okkom mane maton sikon tum kai koi odokké mépokang aipé mépokang nai. Lastত কি ক'ব মোৰ ভিডিঅ'ৰ বিষয়ে? Like ko bilang, comment ko bilang. Like bilang, share bilang. Aru Aru guys, nolu okkom na maton silok mane video sém aru silok video sé enekua eta video karone, buluk mane poriyal so appíng tani gíkumsugela jen hémpé kangkanopé dobo tíbo gíto eko badan gela. Nolu okkom na maton hé mane hémpé inam ajo comment box do comment nam jonai bige kula. Aru guys, mane hémpé ngoluk Mising somaj sé hémpé mane kangkanopé iyar giyar bomna hémpé milikal lil dupa mulo. Atu okayen odok langan nolu video যিমান পাৰে mane share nam ki bilangke. Guys, aru léduk video nolum ríksu.